Nah ini bosku dapatnya bapaknya tadi. Dapat sekitar hampir 1 kilo mungkin ya Pak ya. Iya. Masuk bos. Iya sih. Wah. Double strike. Sore sahabat angler dari Sabang sampai Merauke. Kita masih sobokalan lagi bosku untuk mencari ikan bosku. Tadi sempat hujan bos, makanya kita cari spot yang dekat-dekat rumah aja lah. Ngeri ini aja mendungnya gelap banget loh. Nah itu sama Mas Julang tuh lagi makan kalome dia. Oh kita di situ, nanti kita coba cari apa ya, hampala lokal mungkin. Oke lah langsung ya bosku ya, gaspol. Mendungnya tidak bersahabat bosku. Gak apalah. Mas Julang strike itu kelihatannya. Wow. Ikan apa itu? Ikan nilem ya bosku ya? Iya. Lumayan bosku. Wow, 3 jari. 3 jari. Iya iya, siap. Berarti ini part kedua ya. Oke, siap. Udah di bawah jembatan bosku, soalnya sana tadi hujan ya bosku. Kita baru masukin pancing, baru sekali kelihatannya langsung hujan. Kita pindah sini dan ini ketemu sama masnya di sini. Mungkin buat konten di sini aja bosku, di bawah jembatan ini. Soalnya cuaca kurang mendukung. Oke lah, langsung gas mancing lagi bosku ya. Langsung double strike bos sama nila. Ini masnya nih sama bapaknya ini ahlinya ikan ini. Bawa ke kali Cemara. Untuk sementara saya kameramen dulu bos ya, saya nggak bisa mancing ya, nggak pernah dapat ikan saya mancing. Oke. Udah. Tuh bosku ada yang pasang jaring bosku di sana. Padahal hujan loh ini. Wah, babon bosku. Hiu lokal ya Pak ya? Hiu lokal. Dapat lagi ikan lele Jawa ya Mas Julang ya. Mana orang? Lagi ikan water. Wah, umpan habis.
juga. Awak. Enggak lah. Wah, bis on Mas Julang. Bis on dia akhirnya. Seberapa Mas Julang? Udah masuk? Masuk, Bos. Iya siap. Itu lagi strike lagi bos. Wah, masnya dapat lagi masnya. Itu lagi dapat lagi tuh. Sebelah situ. Kenapa itu? Wah, hiu lo, strike. Aduh, bapaknya dapat lagi nih hiu nih. Hiu lokal. Aduh. Yalah, lanjut lagi mancingnya. Strike lagi nih Mas Julang nih. Wih, perlawanannya sampai jorannya kayak gitu tuh. Kenapa tuh gak kelihatan nih bosku? Wah. Hiu lokal Mas Julang. Iya, oh Mas Julang. Gak apa-apa, yang penting kan strike ya Mas Julang ya. Lu kenapa dia sih? Pengambangan bos. Pengambangan bos. Sini. Lumayan. Wah. Double strike. Double strike. Double strike. Nah, tak lepot ni ya, Mas. Nonton Jul, itu aja. Kanaan. Dan bakar-bakar di sini Pak sempat tuh. Wih. Kurang nih. Dapat udang bosku.
Ini Candol ngono. Uga candol anu. kita mau pancing lah. Hilang. Warga lokal. Waduh, lagi-lagi. Tempakan ngono. Nah ini bosku dapatnya bapaknya tadi. Dapat sekitar hampir 1 kilo mungkin ya Pak ya. Iya. Nah ini segitu bapaknya masnya. Berapa Mas? Wah segini ya, lumayan ini hampir 1 kilo juga. Kelihatannya saya yang kurang beruntung bosku hari ini. Oke lah, makasih ya bosku ya. Oke bosku, trip kita hari ini kita sudah sampai sini bosku. Soalnya udah maghrib, ini udah gelap juga nggak kelihatan. Ini bapaknya sama masnya juga udah mau pulang. Udah berkemas-kemas tuh sama masnya. Ya karena tadi hujan jadi trip kita di bawahnya, tapi asli ikannya banyak. Mungkin besok saya mau nyoba lah, katanya pakai umpan apa namanya BR sama pelet udang itu. Coba besok keberuntungan kita cari bahannya itu langsung kita racik. Oke, terima kasih yang teman-teman yang tetap setia dengan Adventure Channel. Gaspol mancing on ya.